Мүнөөдэр энэ ёһололдо ямар зорилготойгоор ерээбта, энэ дасан руу? Да, амгалан мэндэ байхын түлөө, тиимэ зорилготой ябанаб даа. Но, хуу амгалан байдал һайн байха, дайн дүүрэхэ гэжэ мүргэжэ. Үхибүүднай, багшанарнай һайн байха. Тиигээд мүргэхөө ерээб даа. Хамаг түрэлхи гаралтаймнай, хамаг дэлхэйн зомнай хуу һайн һайхан байхын, дайнда ябаһан хүбүүдэмнай хуу һайн ябаг лэ даа гэжэл, тиижэ мүргэлтэй ерээб даа. Томо хуралнууд байдаг юм. Нэгэ заримань найман гэхэ, нэгэ заримань зургаа гэхэ. Тиигээд заал һаа тэрэ хуралнуудта. Тиигээд мүнөөдэрөө бидэншье өөрын бурхантай этигэлэй хамбатай байна гүбди даа. Мүнөөдэр манай энэ һайн үдэр боложо байна. Юундэб гэхэдэ, эндэ манай арад зондоо тиимэ боломжо олгожо байнабди. Энэ манай буддын шажан, энэ анхан бии болоһон энэ манай ород гүрэн соо хаана анхан бии болоһон бэ, хэзээ анхан бии болоһон бэ, энэ арад зондоо мүнөө мэдүүлжэ, тиигээд баһа эндэ дасан байлгажа, энэ анхан байһан һууридань байлгуулжа, тиигээд энэ бидэ баһа хэлэнэ ха юмбди, энэмнай манай юун байна. Хүшэ эршэмэй һуури эзэлһэн газар байна. Тиигээд лэ бүхы энэ хүнүүд ерэһэндэ ехэ баяртай байнаб. Тиигээд би баһа ерээб, энэ хүшэ энергидэнь, эршэмдэнь хүртэхын тулада ерээб. Жэлдээ хэды дахин та дасан ошодогта? Хүгшэржэ, соло дасандаа ябадаг лэ даа. Но, һарада хоёр-гурба ерэдэгбди даа, орто мүргэхөө. Но, амгалан байдалай түлөө, үхибүүдэй түлөө. Сарада нэгэ. Долоон үдэр соо нэгэ, всё равно неделиин нэгэ-хоёр всё равно ябанабди. Верхняя Берёзовка, эндэшье ерэдэгбди. Ну, юунэй дугануудаар хуу ябадаг лэ даа, юумэ хэжэ. Тиигээд та маани мэгзэмээ сээжээр мэдэдэг гүт, ямар маани? Үгы, ом мани бадмэ хум. Мэдэнэт? Мэдэнэб. А тиигээд нүгөөдэ уншаад хэлэдэг? Ага. Уншадаг даа. Уншадаг. Тиигээд сээжээр мэдэдэг? Мэдэдэг. Но бултыень бэшэб даа, Этигэлэнгээ хамбын бүтээл үглөөгүүр болгон уншагшаб. Но, заа, заа, мэдэхэл даа, һайн мэдэхэгүйб. Но. Сээжээр олон. Олон. Түбэдөөр али буряад хэлэн дээрэ? Түбэдөөр, түбэдөөр, тоолошогүй.